suportahan ang mga sakada, OFW, kag locally stranded nga mga individual rugya sa Antique Vocational School. Suno kay Mayor John Lloyd Pasete kang Bugasong, may 207 rin ka individual sa anda kadya nga isolation facility. We have so far sa kabilugan 207 individuals o residents ang tawag dyan rito sa may quarantine na facility. 155 dyan kadya mga sakada. O kung nga tawag natin ng mga migrant workers. Including kadya ng pamilya. May darabi ibang pamilya na dami kabataan. And then out of the 207 kadya, siyam kadya ang OFW nagabot. And then 43 ng local lang laban kadya Iloilo and then part karahalin sa Boracay Island. Suno man kay Mrs. Janet Kiatson, sang ka-health worker sa Banwa kang Bugasong, mayad man ang sitwasyon ka mga sakada, OFWs, kag locally stranded nga mga individual sa anda kadya nga pasilidad. Nami man sa aton nga amon nga munisipyo hay si Mayor mismo na John Lloyd Pasete naghatag kang anda nga mga kinahanglan. Actually pag abot nila digya may one set of bed sheets sila na new and pillow, and ang anda nga baratangan is folding beds na mga brand new sila, and then may mga hygiene kits man sanda na provided for them. Suno man kay Mrs. Kiatson ang pagserbe kang pagkaon ka mga na-isolate per batch o kun per room, kag kung inyong makita sandagid kadya naga-maintainer kasang ka metro nga distansya sa kada isara. Ito yung amon nga kantin, ang kantin na atin nga mga PUMs na ginahambal. So di dyan nagapila sanda by rooms per room, and then with observation pa rin na social distancing. After that, mabuol sila kapag kaon digya, and then back sa kanilang kwarto. Aton pamatian ang pagpasalamat ka mga Bugasongnon sa isolation facility sa mayad nga pag-atipan kananda. Sa nga nakauli ko dyan sa Bugasong, dorogig salamat sa mga effort kang aton nga hensya kang Antique, DILG, kay Loren Ligarda, kay Governor Kadjaw, kag sa mga tanan nga mga lokal, yun kay LGU kang probinsya kang Antique. Kapasalamat din kami ka pahulgid nga pag-effort nga nag-aapat sa Iloilo. Even 2 AM namin nakaabot. Naging swab test pa kami sa San Jose. For the sake na makasigurado para ang safety labinid ang pamilya. Durugin salamat sa mga tanan nga mga opisyalis kang mga tagsa-tagsa kay LGU sa Banwa kang Antique sa mga effort na para ma-providean kami nga makauli sa amon nga kanya-kanya nga probinsya. Durugin nga salamat. Samtang nagpasalamat man si Mayor Pasete kay Governor Dudut Cadillao kay Congresswoman Loren Ligarda sa bulig nga gintugro sa Banwa kang Bugasong. Durugin nga salamat sa ating mga provincial officers, especially ating governor at congresswoman. Mga nga bawal siya bulig ka nanda. Kahit isang ano walang mabawal nanda sa lugar ang ginhalinan nanda as migrant workers. So bawal niya nga bulig. And even kami sa local government unit, may mga food packs naman kami nga naka-reserve para nga pagwaan nanda pagtapos ka 14 days itugro naman para at least may dara sa dasanda ng pamilya. And hindi lang napasalamatan ko kay Governor Kadjaw and kay DSL o kay Congresswoman Loren Ligarda. Kapasalamat man ako sa mga ayuda ang ginpaabot nanda rin sa Bugasong, especially itong mga laswa. Ito 3 ka batches ka laswa ang i-provide sa Banwa Bugasong na bahal gid ang impact. And I'm very thankful gid sa bulig ni Governor Dudut Cadjaw bangad gani ang Bugasong recipient kami kang 1,700 sacks of rice. Naging-provide natin sa 1,700 families man rin sa Banwa kang Bugasong. Padayon ang pagpanikasog kang Banwa kang Bugasong para matugruan itbulig ang mga Bugasongnon nga sobra gid nga naapektuhan kang tiyang pandemya. Kag para andang mapadayon ang hilway kag COVID-free ang anda kadya nga Banwa.